Association abangphu atum aphan kateng kacherapdun abangphu atum abang aphan pangtheksi, pangthek pemesi, bang ko-an ma kedo pangthek pemesi, alanglitum aphan sodak pen aron ateng kangsai aphan nelitum pini abang ke demand lo. Lapen ke social media along kelong ateng ke, ketheklong ateng ke lapuson lo. Bang 17 ke non ma nep-et lo pusi pulo. Seta la bang 17 det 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 ya labangso ladak athe ladak ke hithi ke mati ni. Lasi dak ke bang 17 det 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 ji lasi kedo-an abangphu aphan ke kopilo alanglitum nepsi, risi nepsi laso atengsi alanglitum aphan aron ateng pen kangsai pesodak nangji. Karbi Student Association lapen ASDC Youth Front atum Kheroni kedo laso asai keklem a culprit atum aphan arabang ke non ma prapjin pen nep nangji. Kenep tang an sose detji, athe lake hithi pi ason, lasi ladak ke la bang 17 vetji kali latum doji lasi kadokave atum seta aphan seta nepsi nang lapen ke nelitum achoningri ke laso akhei a community atum aphan. That particular committee la leadership a level kedo atum seta me adak cherapdun nangji, abangphu pangtheksi alanglitum aphan police arideng kodai nangji. Lapen PGR, VGR alam abang ke lapuson lo, lake jasemet pet ke government atumsi action abang ke klem nangji lapen demand lo. Meeting open a demand, lapen ke laso PGR, VGR seta tumi pin, tumi dik le kebi kok kali. PGR, VGR pulote grazing reserve pulote kopilo ma lake chainong chailong kapangreng, halaso atum aphansi la nongpi nonglo, laso kapangreng atum aphansi labang ke ka-reserve ladak ke monit kedoji, kethakji, hem rit kachikimji, sai tikiji aphan le lake. Council atum sitame aron ateng pen keklemji kedamji abang aphan ke nelitum ke lake demand lo, hang lo, lapen laso ateng keklemji abang aphansi council authority atum aphan. Athe nelitum kachinidun ateng ke 2011 aningkan Supreme Court ta laso isi order do, isi lapen ke la State Chief Secretary kedo-an, Union Territory Chief Secretary kedo-an atum aphan ta laso order kipi do. Lahai reserve, grazing reserve amokha VGR noi, PGR noi, laso ke, keraiji aphan kerai pen hala bang adim ke Gram Panchayat tangho, Gram Sabha tangho, biduro halatum arideng si hodai nangji pu alam lo, ilitum along ke avedetlo pu lake, ilitum abang ke Autonomous Council arideng si labang ke hodai nangji. Lasi nelitum la 15 arni pen tumi 16 arni an haladak bang nangtengkhengdun dut pen Karbi Anglong arat asong ta pupelo kedo-an, asong kedo-an arat sitame dak kachetudun atum abang aphan, kabangphu atum abang aphan, asong atum aphan, halabang halahai asong keja abangphu atum aphan nelitum chorolo. Athe ladak amethang methang si tongselo angbong sita, chirlo phirlo angbong sita, uki buku angbong tame ladak ledunlo, ledunsi cherapdunlo, chetudunlo, solidarity chepaklangdunlo. Laso atengsi tumi arni kangthim sitame hadak asong asong lapen ke along along pen rat atum pinso arlo atum sitame hadak dunsi chetudunlo, la khei isi ning isi labangso angthi aning angthi ne chepaklangdun thek apot undet apotsi alanglitum kadokave aphan ta chorolo pen non ephrang sitame laso atengsi kachesongji abang aphansi nelitum choningrilo muthe. Eson kachoningri thuji abang ke lahenlo, Karbi Anglong song do-an aphan jasemet ya Karbi Student Association atum aphan pusitame lapen akaprek kaprek asong atum tame labangso alam aphuthak keklem lenjaji aphan abang ke kopilo ma alanglitum angbong angri angdon do thek nai. Kepedo thekji aphan ke kopilo si coordination committee ason alanglitum chesengdet te mesenji kali pulo tangte non asonsi komat tong kopi a-program tong kedenglo ne labang ke chechinidetpo. Non ta isi organization ke sit-in demonstration dobomlang. Isi organization atum abang komat group atum abang ne hapunat postering klembomlang. Komat asong atum tong e bon lake kolone kangkir kanghap kedolo ne lawe. Alam anta non ke dokoklo rat atum manghu mangram lason abangsi dokoklo. Lasi nelitum kachoningriji abang ke la organization do-an song do-an atum aphan khei lapen longri longpat apharman kachesong asong do-an atum aphan sitame alanglitum angbong laso isi coordination committee senglo pulo tangte labangso kachesong abang te ahokpet a-direction akrong alat, akechok akrong alat si pon thekpo, dam thekpo pusi nelitum ning kethe lapen laso atengsi alanglitum chunang pen lason asong jongsi dolo pulote non la JACAS along kedo-an asong sitame alanglitum sita amethang methang a-capacity pen pu sitame alanglitum along cherap chetudunpo pen lason jongsi ilitum kadokave Karbi Anglong arat akaprek kaprek asong atum sitame jongsi cherap chetudun lo pulo tangte kechun chedetji ke-un-edetji alam abang ave. Lasi nelitum kejutsi ke alanglitum aphan kachoro abang ke laso coordination committee abang alanglitum party lapen ke party pu alam ta vangjui tahai. Seta laso kopilo song kadokave la komat asong, netum asong bang asong lason kacheplak kacheplek avepin pen alanglitum isi a-committee chesenglo pulote keklem kedam abang pajirlo. Lapen angri isi angdon isi keklem dam thekji abang aphan ke kopilo ne sai ni pusi. Sir, mate kethe na. 1920 randi abangke Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong along hamsong lapen political party along an nangkum chingvaiji. Tangte laso kachingvai apot positive result mate permanent solution non mate abang kan mate pulote nangtum pen kachesong an nangde. Kali laso abangke nelitum sitame Autonomous Council Authority, particularly CM akehai abang ta chorolo laso immediate a-response alangli kedo alangli along pen kelong abangke. Lasi ingkoi arni ke party kedo-an, song kedo-an atum pensi chingvai pusi pulo. Ning kethedun abangke lasi hadak isi permanent thirklong labangso alam aphuthak kapechun kaperai thekji abang aphan isi atovar thekji pusi mathalo. Jongsi akaprek alam akam jongsi ave pulo tangte. Lapen ke dak non nelitum along asong do-an sitame halaso arni jongsi kepha alu kadokave lote alanglitum sita dunpo, nelitum sita dunpo, lapen ke ning kethe abang lahenlo, dak isi permanent solution. Mo ephrang sitame, mo ave ave sitame laso alam abang non ason pujok, pujok plotji atovar abang. Particular la PGR, VGR pudet de akaprek longle phelang kacheraikom aphuthak abangke isi thirklong laso council asor sitame policy kedeng thekji abang aphan ke atovar konane longpo pusi nelitum abang ta positive si mathadunlo non ako ke. Lasi lang nang ingkoi arni kosonsi chingvai chingsai. Tangte sir, la ilitum Diphu rongsopi pen jang lok phrek jam adim along sitame hithi kula sitame ingkir-et do, lasi ilitum labangso kangkir pen kopan ale doji mate kangkir kedet pen kopan ale doji, bihek ke than tinggi. Kangkir kanghap puke ale puke kosonlo non ke jasemet ke hala kachesong vek asong atum abang ke puke netum ke ingkir longle pu mati di. Netum kangkir phaphe pu bo pen clarification chipilo bon alanglitum. Neli kechinidun ateng ke. La Youth Front atum, ASDC Youth Front lapen KSA Sam Jameson atum sitame alanglitum press meet do thengno pen clarification chipi nanglitum chinipo. Lapen akaprek asong tame atum sita call lason abon ke call longle puke. Pada baku pu Kheroni ala jaka abang pu atum aphan call lo alanglitum pulo kosonlo, kangton lo ma pu. Kangton mane dak ingkir klak lang jo. Kosonsi nangthak lo. Lasi kangkir pute kopilo Karbi Anglong angkang ma pu kali. Pu lason alamsi kedo. Lasi non abangke rat confuse lo. Confuse lo, dak ke manghu lo, kangkir lo ma, kangpu lo ma chininedetlo, bus pine ne ta chelengledetlo, bus pine chelengledetlo pulote eson abangke kopilo ma puji non ke exam ta dobom. Exam kipi kedam kevang kesung ta dokoklo. Tumi ta social media along isi theklonglo, inut arloso so abang ke kachiru exam pidun longledetlo bon arokom. Lasi laso abang non labangso apor ahut abangke hala kachesong vek asong atum jongsi kangkir kanghap abang call ke pute komat atumsi kangkir kanghap ma alanglitum sitame laso alam abangke chepeklang daksi lapen ke non nelitum achiningri abangke la non apor ahut abang exam dokok ahut abangke alanglitum laso kangkir jongsi dokok lapen kepha dokok pulote laso kepha abangke kopilo ma puji chuvidro thudet abangsi kemeji pusi nelitum abangke chiningri kali pulote dak ta isi kanahok abangke thedungji. Lapu kanahok kethedung atum abangke ningkan isi ke loss detpo osomar atum. Lapuson alam. Lapen lamchot ta kali hala school a-level along sitame latum abang ta